Jotono no lam sogo ani channel o kai tomung no norok ani channel no takpan subscribe khalaya ko kai subscribe khalai ready ang ketal job advertisement ta online information related video sanam ga phaidi tini kaisa ketal notification alainai omo rejakha tribal welfare department Tripura ni bakhak tei gangkan norok video no paithak jorate nai tongdi kaham kai saimana ni bagai omo khai notification rekha tribal welfare department tayobo government of Tripura gangkai o jagao je free job oriented coaching ni bagai je sini borok apply khalai tongnai rok abo to first counseling to pai thangka tabuk second counseling ungnai obo 16 tarik November 2022 o gangkai omo Dosarot Dev Memorial Hall Supari Bagan Agartala obo ungnai 10 ta ni simi gai 16 tarik November ungnai obo second counseling gai tomung no norok apply khlai tongkhang gangkai first counseling on norok free job oriented course ni bagai norok course mayangi tongkhang kai second counseling norok attend khlai naidi o jagao course number tongo 3 ta angkai course name rejakha jagao kaisa angkai TCS TPS ni bagai abo angkai ta kaisa angkai combine SSC railway IBPS TPS abo angkai ta kaisa tongo course number 3 amkha GRBT ni je group C tai group D ni bagai angkai abo to free ono tlangjak nai abo second counseling nai abo 16 tariko angkai je candidate first counseling o mayarok norok second counseling attend khlai naidi abo 16 tariko ongnai 10 ta ni simi changnai abo amo Dosarot Dev Memorial Hall Supari Bagan Agartala o 10 ta ni simi changnai angkai ang merit list body ruana norok video no paithak jorate nai tongdi angkai norok official website o thangi norok ni merit list nai manai second counseling ni bagai merit list angkai ang o video ni description o bo rirunai second counseling ni merit list no angkai norok video no paithak jorate nai tongdi norok tebo kaham kai saimana ni bagai angkai obo angkai merit list obo free job oriented coaching second counseling abo 2022-23 oro course na 3 ta tongo je eligible o jagao serial number tei bumung tongo application ID tei gender tei merit number rijak khao jagao angkai o jagao norok ni serial number busuk tei norok ni merit number busuk abo norok nai norok ni second counseling norok attend khlai mano angkai norok 16 tarigo omo second counseling ungnai norok tomung norok first counseling o mayang tongkai norok second counseling attend khlai namu songkai norok attend khlai di ang o je merit list tongmani obono ang riruana description o norok tomung no download khlai namu songkhang angkai norok download khlai nai mano oro sini borok rok ni bagai tebo kwbangma rejakha je first counseling o mayarok ni o jagao second counseling o bumung rejakha o jagao 214 ta tongo o jagao serial number tei merit number bo rijak tongo o jagao angkai chela buri oro jotoni no tongo norok nai di PDF mana ni description o tei ang WhatsApp group o bo PDF no riruana angkai tomung no norok apply khlaijak norok free job oriented course ni bagai norok coaching nana musungkhang angkai norok second counseling attend khlai naidi abo 16 tariko ongnai angkai norok ani channel no takpan subscribe khlaya ko angkai subscribe khlai di angkai tinin bagai amsunong situng jotono no hambai.